Franse, parey labitid, mon pou demann Msye Herminie pour fer zot take the oath. Mersi, Mr Chairman. E Msye Doka avek CEO Paul. Repet apre mwan, mon fer serman pour dir laverite, tou laverite, rienk laverite, e ki Bondye a ed mwan. E mon ti a kontan remind PS Thesee avek PS Tamatave ki zot still anba serman. Mersi. Thank you. Thank you very much. E Onorab Afif, mon ava pas ou laparol imedyatman. Mersi, Msye Chair. Bon apre midi, Msye Doka, Miss Rose. Mon kestyon se pour Miss Rose probableman. Si ou kapab donn nou listwar avek Seychelles, konsern Seychelles e Seychelles Heritage Foundation. Bon apre midi, Mr Chair, tou manm Onorab. Mon ava dapre kwa ki mon'n note dan files Seychelles, partikilyerman Pomme Cannelle Restaurant. Annefe, dan file i montre pour dir ti annan en tender report ki ti ganny fer Desanm 2012. E dan sa tender report i montre ki ti annan kat dimoun ki ti bid pour sa tender. E dan sa kat dimoun ti annan de ki ti ganny selekte. E from that, Seychelles Pty ti the winner pour sa tender process. E i annan akt ki zot, I mean, kontra ki zot in sinyen date, I know 2013, se zot, I think, February 2013 ki zot ti antreprann. E file i montre pour dir, wi, ti annan bann travay renovasyon ki'n ganny fer. Par egzanp, file i montre pour dir lo Vye Marmit li menm ti annan parey painting walls ki ti ganny fer par W and W Maintenance pour en sonm 148 000 roupi. Ti annan, sorry, I forget the Ti annan China Songyang Corporation ki ti fer en travay pour 369 250 roupi. E apre pli devan osi, i annan Wellpoint, ki ti pour dir travay 784 900 roupi. Sa bann travay ki montre pour remet Pomme Cannelle lo en nivo akseptab pour li ganny license pour operate. E in regards to that, apre restoran in konmans fonksyonnen. E mon annan bann repeyman osi ki Seychelles ti fer. Annefe, i ti annan en tender peyman ki ti fer pour 1000 roupi. Apre ti annan en peyman i ti fer le 18 trwazyenm an 2013, en deposit 40 000 roupi. Le 23 dizyenm an 2017, 20 000 roupi. E from there on, fer plizyer peyman ki'n ariv en total 581 000 ki'n fer ziska prezan. E mon'n, a plizyer repriz, ler mon'n pran Seychelles Heritage Foundation, mon'n ganny sans interakte avek sa Madanm Margaret, kot nou'n diskit bann outstanding payment ki ti annan. E i dir nou pour dir i pou settle bann outstanding payment. E ler mon'n get through the file, ti annan de repriz kot mon'n vwar former CEO ki ti ekrir, ti dir donn li notice pour li settle son bann payment. E apre sa, nou ti bezwen al kot AG Office, apre sa ti pe settle bann payment, menm apre bann negosyasyon, nou ti al kot AG's Office pour nou seek advice, pour nou kapab konnen what's the way forward, si i annan posibilite pour terminate the lease according to the lease agreement. E la nou ti ganny repons from AG's Office pour dir nou, dapre son let ki'n ekri, pour dir i annan posibilite, e nou ti fer sa, to be exact, mon krwar, le 11 Zanvye, nou ti ekri Margaret pour nou dir li pour dir Zanvye 2018. Wi, 2018. Pour nou dir li pour dir nou krwar in breach, annefe, de clause dan sa kontra, clause 14 avek clause 11, kot i pa'n respekte, therefore nou ti donn li 3 mwan notis pour nou kapab, pour li kapab ganny letan pour li, pour nou terminate the contract according to sa kontra, i posib pour nou donn 3 mwan notis. E mon ti rankont, vedir kontra sipoze fini le 12 Avril 2018. E mon ti rankontre li le 13 Avril ansanm avek Mr Chair. Mon eksplik li pour dir, dapre let ki nou'n anvoy ou, nou nepli annan en kontra avek ou. Ki ou pozisyon, si i annan room for negotiation and so on, ki i ti eksplike pour dir i pe vwar son avoka pour li, me i santi pour dir i kapab ganny ankor sans pour li reste, pour operate, pe fer pli byen ki avan. So nou, meanwhile, nou ti dir, ok, ou kapab vwar ou avoka, gete ki pou determinen. Son larepons se si i pou respekte sa ki nou'n anvoy li, nou'n dir li, oubyen si kekfwa i pou pran the case further. Nou osi tou nou'n seek legal advice from AG's office, e nou check, mon ti inform board, pandan tou sa bann letan nou'n inform board, akoz nou zwenn tou le mwan, nou sitiasyon, e ansanm ek board, nou ti deside pour nou ankor go back to AG's office and seek advice, what do we do from there on? Akoz nou dan sa pwen, nou napa en legal advice pour nou, me nou santi pour dir nou bezwen en legal advice pour nou konnen how do we move forward, ki aksyon ki nou fer, nou pran, ki nou pran li dan en fason byen, en fason legal. E nou ti ekri, apre tou bann negosyasyon le 7 Me, nou ti ekri AG's office, nou ankor pe esper en larepons. How do we move forward? Ki aksyon ki nou konmans suggest nou pran in regards to sa case, ki AG's office i ava advise nou. Ok. Mon le retourn ankor dan 2013, kan zot ti siny sa lagreman avek Celsius. Ou dir ti annan kat bidders sa letan. Ki kriter prensipal ki ti fer zot desid lo Celsius? Pa bezwen tro an detay, zis dir nou ki kriter prensipal, si ti pri. I bezwen reflekte sa latmosfer kreol, lo bann pla i bezwen laplipar kreol, kit sa larsitektir, akoz sa larsitektir i en larsitektir tradisyonnel, e nou organiz bann sware, bann event kiltirel, mon konnen sa en pe bann kriter ki zot ti servi. E vi ki sa dimoun ki ti ganny sa bid, se ti Celsius sa letan, ki ti son background dapre zot ki ti fer li vin pli, akoz eski ti annan leksperyans dan run en restoran? Mon ti ava ekspekte sa dimoun ki zot donn sa kontra, ti en dimoun ki deza dan biznes restoran. Annefe, mon pa'n vreman lir sa dokiman, selman i tou, mon ti ava anvi en kopi annan. I ok. Ok, be eski ti annan en restoran apre ki'n siny sa kontra? Zot ti siny kontra le 13 Fevriye 2013, e nou'n konpran bomaten pour dir zot ti selman ganny en license le 17 Zen 2015. Savedir malgre ki'n siny en kontra avek zot, bomaten nou'n ganny dir pour dir ti napa okenn aktivite restoran parski pa ti posib. So, eski ou kapab konfirmen ki ant 2013 ek 2015, Zen 2015, ti napa okenn aktivite restoran dan sa landrwa? Annefe, mon pa pou kapab konfirm sa, selman mon annan en kopi license la, mon pe sey get son dat. Date le 17 Zen 2015. Egzakteman. Sa i vedir 2013, ler ou ti siny kontra, zot ti napa license. Sa restoran, ou'n siny kontra avek. Sa license ki la, i date 2015. Bon, la pa, dan dokiman napa okenn license. E bomaten, Serlin konfirmen ti napa license avan sa. Me ki rezon dan sa ka zot ti donn li en license pour fer restoran, vi ki ti napa okenn license? Annefe. Zot ti donn li permi pour servi sa landrwa pour restoran. Annefe, dan dokiman, i montre mon kriter pour tender report, pour dir, according to previous management, i ti entitled pour li ganny, i ti the best dimoun ki'n tender pour li ganny sa restoran. License ki mon vwar dan file, i date parey mon dir. Prezan, bomaten nou'n osi ganny dir ki ti annan konfli ant sanmenm sa madanm, parski i ti vin war zot dan en lot kapasite, konman en kontrakter, i ti vin war zot pour kot i konsern fer renovasyon. Lenpresyon mon'n gannyen se ki sa de in ganny melanze, e son louvraz renovasyon in ganny melanze ek son louvraz restoran e bann larzan ki sipoze pey zot. Eski sa i leka baze lo bann fe ki ou vwar? Baze lo bann fe ki annan ladan, wi, nou annan en kitasyon anba Wellpoint, parey mon'n nonmen 784 000 pour claim. Apre, i annan bann lezot kotasyon, bann lezot dimoun parey mon'n nonmen, pour renovasyon demari. OK, be mon kestyon i vreman sa. Parski sa letan, 2013, ler sa madanm ti pe koz ek zot dan kapasite, pa konman restoran, me konman en kontrakter. Kwa ki ti pe anpes, kwa ki ti pe koz pa pe peye? Fodre mon fer resorti pour dir ti annan en change of directors. Ki sa madanm partikiler, ti change of directors, sa i February 2014, avan 2013, sa madanm pa ti la. February 2015, sorry. Wi. Be mwan mon pe koz 2013, kan sa madanm ti napa nanryen pour fer dan restoran li. Ti annan pour fer zis ek kontrakter. Me selman sa restoran li pa ti pe pey son rent avek zot. Ki rezon i pa ti pe peye? Pour 2013 sa. Akoz ti siny kontra ek zot an 2013, e i sipoze pey, ti en kontra 30 an, i sipoze pey zot tou le mwan 20 000 roupi. Ki rezon i pa'n peye? Sa nou pou vwar avek bann previous management tou, akoz mon bann facts la, i pa pe determinen as ki rezon ki i pa pe peye. OK. Me selman parey mon'n dir, ti annan, an 2013, mon war lo mon record la, ti annan en peyman ki ti fer 40 000 roupi. Deposit sa? Deposit, wi. Apre, 1000 roupi tender avek lezot peyman. Prezan, an 2015, le 6 Mars 2015, Seychelles Heritage Foundation, apre ki ti annan en record pa peye avek Seychelles, i fer en lot kontra 30 an. Ki rezon zot redonn en lot kontra 30 an avek en dimoun ki deza annan aryeraz avek zot? E ki rezon bezwen annan en kontra 30 an ler ou ti deza annan en kontra 30 an, ou pa zis 2 an? OK, mon record i montre en kontra 2013. Mon record ki mon annan la, i montre en kontra 2013. Par kont, non, mon napa en kontra, dan mon record napa en kontra, mon se mon napa en kontra 2015. Par kont, i annan en let ki mansyonnen pour dir i annan en kontra le 6 Mars 2015. OK? Par previous management, selman dan record, dan sa file, mon napa, mon annan kontra ki nou pe servi, nou Seychelles Heritage Foundation, 2013. E alafen, zis avan zot ti siny sa kontra, le 6 Mars 2015, ki ou napa en kopi kontra la avek ou, ki ti aryeraz Seychelles? Mars la. Dapre mon, bon, ka dir peyman, mon ka dir aryeraz, zot ti'n fer an total en peyman 50 000 roupi. Savedir 2 mwan edmi. Dapre, 2 mwan edmi dan 24 mwan. Savedir pour 21 mwan edmi pa'n peye. dapre mon figure, sa i montre ki deposit. Sa ti deposit. Depi 2013, 14, 15, 16, pa annan okenn peyman from Seychelles Trust, si sa i reponn ou kestyon. OK. E premye peyman ki ti peye ti zis deposit, savedir in pey zis deposit e i pa'n pey nanryen ankor. Yeah. OK. E ou pa okouran ki rezon si i pa'n pey nanryen toudilon, zot in bezwen redonn li en kontra 30 an, 2 an pli tar. Ou pa konnen akoz. OK. Zis avan zot ti al kot Attorney Zeneral, komansman 2018. Oubyen, donn mwan son pozisyon arrears total lafen Desanm 2017. Petet avan li pran sa bout kote 2018. Koz dan mikrofonn. Konmsi, fodre nou ganny en keksoz byen kler, en. Depi 2016, le 13 Desanm 2016, previous CEO Heritage Foundation, sa lepok ti ganny direktiv pour li al revwar sa madanm e termin son kontra akoz ti napa peyman. E apre, le 9 Me, ankor sa ti leve, akoz sa se minutes meeting ki ti ganny fer ant CEO e Minis, e mwan konman special advisor ki ti pran minutes. E ankor la, ti ganny dir ale, fer, e ti donn li ziska lafen di mwan pour ki sa bann keksoz i ganny, pour ki aksyon legal i ganny pran, e i pa'n zanmen ganny pran ziska ler li in take over as the new CEO. Le dir nou ki, kan? Le 9 Me, Seychelles ti konmans 2016, 2016 ki mon ti vin dan gouvernman. Le 13 Desanm 2016, mon kapab donn ou en kopi sa minutes, i dir, restoran pa reflekte kondisyon dan lease, dekorasyon pa bon, e sa i apre en vizit ki Minis ti al fer laba. Le 9 Me, le 9 Me, CEO was to take up the matter avek Seychelles, ki sa, en let pou ganny anvoye kot licensing pour dir i pe operate sa restoran san en non. Let pou inform owner pour dir in fail pour comply avek son lease. En meeting ant CEO avek owner i merit ganny pran. Detailed report on the state of the restaurant, including the following: striktir landrwa, lakwizin e sanitasyon ki ti mal, ti vreman sal, sa apre vizit ki nou ti fer. E le 23 Me, la kot i ti dir ek li koumsa, le 23 Me, apre tou sa ensidan restoran, se le 23 Me ki non-payments ti ganny anmenn a latansyon Minis Alexander. 2016? 2017. Se le 23 Me 2017 ki sa ti ganny anmenn a latansyon Minis Alexander, e sa lepok zot ti annan zot en aryeraz 300 000 roupi. E ler CEO ti ganny demande ki i pe fer lo la, e ti napa en leksplikasyon, e CEO ti ganny en lenstriksyon pour kontakte avoka SHF e termin son lease agreement, e ti ganny en deadline lafen di mwan Me 2017, e tou kopi korespondan ti sipoze ganny anvoye dan biro Minis. Sa pa'n zanmen ganny fer. Apre li in take over. Prezan, li a rakont ou son bout letan. Eski i annan okenn moman ant 23 Me 2017 e ler zot ti premye siny lakor avek Seychelles, ki ti annan okenn aktivite restoran ki ti pe deroule? Wi, ti ankor in operation sa restoran la, mon ti pran Zilyet. Ti kan sa? Zilyet 2017? 2017. OK, avan sa? Avan, previous management kapab eklersi sa. Se mwan ler mon ti vini, restoran. restoran ti pe operate. Msye Dofe, petet ou kapab donn nou en lendikasyon? Anfen, ler nou ti fer vizit, annefe nou ti aret laba, de fwa nou ti al on a surprise visit, check, mon ti ganny anvoye, ti annan kat latab, trwa sez, ou ti kapab zwe foutbol dan restoran. E en lot keksoz ki ti aparan, se ki sa restoran ti pe ganny servi pour sirtou bann aktivite maryaz e lezot aktivite ki ti anmenn li bokou plis larzan ki run li at en restoran. Akoz menm bann tenants, sa mon pe dir zot avan nouvo management. Nouvo management. Akoz menm bann tenants, bann kiosk tenants, i pe konplent, zot pa ganny take away and whatever. E menm piblik Au Cap ti pe konplent problenm son. Akoz preske tou le weekend ti annan bal, ti annan tou sort kalite welele ki ti pase dan restoran. Ok, savedir ti annan peyman ki ti pe ganny fer a serten moman, akoz ou dir le 23 Me, zot ti annan en arrears 300 000 roupi by then, e sete la ki zot ti pourswiv. Be si ti pe pey toudilon, i ti pou'n bezwen pey li dan en 800 000 roupi, be savedir in bezwen pey 500 000 roupi par la, ant depi in konmanse an 2013 ek le 23 Me 2017. In bezwen peye, me ou napa record. Dan record, i pa'n montre okenn peyman ki'n fer. E fodre keksoz. Apre, les mwan zis en pti gin, en record, avan ki mannyer nou ti pe operate, ler ou fer en peyman, i pa montre sa peyman ki'n fer pour sa mwan la. I backdate depi avan. Konmsi si ou ti dwa 2014, pour montre peyman ki'n fer 2014, pour montre peyman ki zot fer la. Menm si ou'n pey 2018, sa peyman pou reflekte lannen apre sa. Mwan, mon pe zis fer en senp kalkilasyon, si i dwa 20 000 roupi tou le mwan, i dwa li 240 000 dan en lannen, e i fer omwen 4 lannen. So, zis par sa, mon pe dir, in desote pros 1 milyon roupi. Wi, be sa ki mwan mon dir ou, sif. Reste 300, savedir in pey en bout. Non, non, sa ki mwan mon pe dir ou, se sif ki nou ti gannyen avek previous management pour dir zot annan en arrears 300 000, I mean, zot annan 300 e kek mil roupi. E fodre en keksoz ki zot ganny kler, se ki baze lo rapor Oditer Zeneral, zot in vwar ki SHF pa'n zanmen ganny odite depi son kreasyon ziska ler ki PS Rose in vini. So, si i annan larzan ki'n ganny peye, kote in ale, sa nou pa pou, ni mwan, ni Miss Rose pa pou kapab reponn ou a kestyon, Onorab Afif. Bon apremidi. Bon apremidi. Mon en pe konfize, me selman, mon anvi enn de leksplikasyon, silvouple. Par egzanp, dir mwan lekel sa bann bidders ki ti bid pour sa kontra. Msye Herminie in dir nou pour dir ti napa okenn dimoun ki ti enterese. E zis li ki ti, zis son konpannyen St Lucius ki ti. Non, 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 tou dokiman la, Onorab Ferrari, nou kapab donn ou, pour nou pa nonm non dimoun la, nou a donn ou kopi sa kat bidders, sa de ki ti ganny retain, enkli St Lucius, e nou a donn ou en kopi lo ki kriter ki St Lucius ti ganny swazir konpare avek lezot. Non, mon krwar i pou apropriye. Dir nou, dir nou non sa bann lakonpannyen. Mon a gete dan rapor li menm li, i mete ki four bidders collected a tender document at our office. Kat ki ti pran, me de ki ti respond, ok? Ok. I annan enn, the company was Delicat, ok? Delicat. Delicates or as you wish to. E lekel, reprezante par lekel? I ti en Mrs Fidelia Daisy Bastien and Mr Michael Bastien. Ok. Ok. Apre ti annan St Lucius, ki ti ankor. E ou annan zot bann bid ki zot ti pe bid? Mon annan toulede, toulede tender document. Ok. Dir nou konbyen zot ti pe ofer, please. Ok, fodre, ekout, mon a gete si dan rapor i mete, en. Rather ki mon al dan le full tender document pour mon vwar. Ok, 552 000, 500 roupi. Par mwan? Non, son investment ki pou fer sa msye. Sa ti pour Msye Bastien, e 800 000 a 1 milyon pour Seychelles. Ok. Wi, prezan, mon ava E sa se investment ki ti pou fer? Wi. E sa investment la ti pou enkli fer tou zot bann renovasyon, ensidswit. Mon ava get dan rekomandasyon ki Fer fonksyonnen sa restoran. Ki vedir, zis pour, sorry, zis pour eklersi nou, sa vedir sa bann dimoun, sa bann lakonpannyen, zot in vini, zot in war sa landrwa ki mannyer i ete, e baze lo la, enn ti'n dir pou ariv li 500 e kek mil roupi pour met sa landrwa dan en leta kot i pou fonksyonnen konman en restoran. Korek. E lot kote ti dir 1 milyon. E 800 a 1 milyon. Konmsi sa ki zot ti'n dakor baze lo la. Rezon ki mon pe demann sa, se parski bomaten Dokter Herminie in dir avek nou ki letan zot in ganny sa batiman, i ti dan en leta enpitwayab, zot pa ti kapab fer absoliman nanryen, e ki se Heritage ki ti sipoze, letan Heritage ti sipoze donn zot sa landrwa, i ti sipoze dan en leta fonksyonnel. E ki i pa ti dan sa leta, e se pour sa rezon in pran zot sa kantite letan pour zot met sa landrwa an ord. E pandan sa letan, ler ki zot pa ti peye, me ki okontrer, sa vedir, be bann depans ki nou pe fer, ava offset sa avek rent ki zot ti sipoze peye. So, la ou pe dir ki dan tender, ti annan en lenvestisman, initial investment, initial investment ki zot ti sipoze fer. Dapre report, sa ti en revaluation ki revalye. Ok, Onorab. Zis pour konklir lo sa pwen, Mademoiselle Rose, nou konnen pour dir Seychelles ti ganny awarded sa kontra lo 20 000 roupi par mwan konman rent. Eski ou bann dokiman i montre pour dir se sa ki zot ti bid, se sa ki nou'n aksepte, e lot, Delicatessen, ou konnen konbyen zot ti bid, konmsi as a, ou donn nou son investment figure, me son rental proposal for per month, ou mazinen? Mon pa pou mazinen, me selman la mon war en statement ki dir, SHF will collect a minimum of 240,000 rental revenue in the first 2 years. So, si ou pran 240, ou divide by 12, ou ava ganny en nosyon. 20. So, 20 was about the figure ki zot ti pe rode e zot in gannyen. Ok. Mon ti a kontan refer zot avek lagreman sinyen par SHF e i annan de actually, me toulede i en pe parey. La mon pe koz lo sa enn, le 6 Mars 2015. Zot annan devan zot? Non, zot napa 2015, non? Zot napa 2015, me 2013, mon mazinen ki, zot annan 2013? Wi, nou annan 2013. Se ki mon ale. Bon, devan nou, non? Wi. Wi, mon ale 2013. Alor, mon pe al lo paz, donk, mon le fer referans avek 10N. Gete si i parey menm. Lo 10. Ok. Lo paz 3. 10N. The lessor. Pour wi A, pour i N. Sorry? Pour wi A oubyen i N? Non, i pour N. I pour A, B, Wi, wi. 10 B N. Wi, wi. Alor, 10A. B1, wi. 10 10B1. 10B1. Se mwan mon konmans lir anler, 10, the lessor agrees, B1, forthwith, rebuild, repair and reinstate the demised premises to the reasonable satisfaction of the lessee with all convenient speed. Mon pe fer referans avek sa, akoz sa i dir pour dir the lessor, se SHF, i annan en lobligasyon pour forthwith rebuild, repair and reinstate to a reasonable satisfaction. Eski sa bann sif ki ou'n donn mwan, ziska 1000, 40 000, 20 000, 581 000, bann diferan kontrakter ki'n vini, eski zot pe dir nou pour dir zot in respekte sa clause la zot, e ki ler zot in hand over sa landrwa, Pomme Cannelle, a Selicious, zot ti'n fer sa bann travay. Sa bann dokiman i montre pour dir SHF in met serten investment dan sa landrwa. Ok, akoz i annan bann kontra ki'n ganny sinyen, bann peyman ki'n ganny fer, the exact numbers, mon pa pou konnen konbyen, me selman i annan serten investment. So, ou pe dir nou pour dir ou tenant, prospective tenant la, i Selicious, an vi ki zot ti ganny demande pour propoz en initial investment sum ki zot pou mete dan sa proze, bann investors ti konnen pour dir i pou depan lo zot pour zot fer serten travay pour met restoran a en nivo ki zot kapab travay avek. Se sa ki mon pe esey konpran. Eski se sa? Eski bann investors, akoz Dokter Herminie in dir nou pour dir finalman in ganny en landrwa ki pa ti dan en leta pour li travay. Ok? Me selman, dapre mannyer mon lir kontra, ti kler dan kontra pour dir, dan bann figures ki zot donn nou, ti kler ki sa bann dimoun pou vini, zot pou bezwen fer investment, e toulede sa bann dimoun ti aksepte pour fer investment. Dokter Herminie avek son partner ti aksepte 800 a 1 milyon as their investment, tandis ki lot 550 mil. Eski i korek sa analiz ki mon pe fer la? Dapre sa, dapre bann dokiman ki la, wi. Dapre tender report, sa ki mete dan sa report, nou kapab donn zot en kopi report ki zot kapab analiz en pe pli profon, but that's kwa ki nou'n zwenn dan file. Mon zis finaliz sa pour mon dir ki bann rezon ki Dokter Herminie in dir pour dir i pa'n kapab debreye, i pa'n kapab konmans travay. Akoz ti annan travay pour fer e keksoz pa ti dan en bon kondisyon. Responsabilite i lo lekel? Eski i lo zot, ou SHF, oubyen i lo sa lessor dapre seksyon 10 (b)(1) pour li fer sa investment 800 a 1 milyon roupi? Eski se sa? Eski sa lessee i annan sa lobligasyon pour li fer sa investment li e pa depan lo zot? Mon krwar sa, bann previous management ki ti la aktyelman, i kapab dan kapasite pour dir si ki mannyer bann lagreman ti ale, ki kondisyon ki sa restoran ti vreman ladan, eski investment ki Seychelles Heritage Foundation ti mete ti ase pour remet sa restoran lo son lipye pour marse, si wi, or eski ti bezwen en kontribisyon from sa dimoun ki'n tender, oubyen non. Mon krwar bann management i kapab, vi ki zot ti la an se moman, zot konn byen ki mannyer in pase, zot ava dan pli bon pozisyon pour dir ki mannyer the outcome in vini. Selman nou, ler bann bon management, restoran ti pe fonksyonnen July. Ti pe fonksyonnen. Bon, finalman, i annan sa sonm 581 mil ki ou ti mansyonnen, Mister, konmkwa i ti en peyman ki ou ti fer, ki zot ti fer. Sa sonm i peyman ki nou'n ranmase. Ki nou'n ranmase. Seychelles up till now. Sa sonm 784 mil ki Wellpoint ti bill zot. Dir mwan a ki moman i ti ganny bill, akoz i enportan pour nou konnen si sa ti osi form parti lefe ki zot ti pe met landrwa an leta, zot kapab konmans travay. Donn nou en lide pour nou gete par rapor a kontra ki mannyer in ganny fer. Eskiz mwan pour sa bann sif. Non, sa i ti ganny 2015, Avril 2015. Avril 2015. Wi. Donk, sa ti en travay ki, si mon get byen, kontra ti ganny sinyen, dezyenm kontra ti ganny sinyen le 6 Mars 2015, e ant Seychelles Heritage Foundation avek Seychelles, reprezante par Msye Gawe, ki osi en shareholder dan Wellpoint. E Wellpoint, an Avril, en mwan apre, Wellpoint ti invoice zot en sonm ki zot ti peye. Is that correct? Mon pa kapab dir ti peye akoz let apre ki swiv, se SHS Project Manager ti request from Seychelles Revenue Commission pour fer sa deduction anba Corporate Social Responsibility Tax. OK? E let ki swiv i montre ki PS Finance at that time, i ti anvoy July 2015, letter of certification, if I may quote, dernyen paragraf dan sa let ti met, "However, as per recommendation of the CSR committee, Wellpoint Development Pty Limited could offset the renovation works undertaken on the ex-Vieux Marmite Restaurant, now renamed Pomme Cannelle Restaurant, against its 0.25% of CSR tax liability. Should the sponsorship and donations exceed its 0.2% CSR liability for the year of the business is claiming, the excess could be credited for the following year, subject to approval of the Seychelles Revenue Commission." Mersi bokou. Mon kestyon final, final. Sa konpannyen ti sipoze depans ant 800 000 a 1 milyon roupi. Sa ti zot commitment zot ti fer ler ti ganny sa bid. Eski zot konnen zot si sa konpannyen in depanse sa larzan? Oubyen, akoz sa ti sipoze zot depans. Oubyen eski zot in fer depans 784 000 e in pas anba sa 1 milyon? Se sa ki enportan pour nou konnen. Akoz zot ti annan en obligasyon pour zot depanse. Eski zot in pas anba sa 1 milyon? OK? E dan sa ka, tax revenue, sa, in perdi, i pou perdi en sonm 784 000. Eski ou kapab dir mwan sa, oubyen zot napa sa? Nou pa pou kapab dir sa. Zot napa sa. PDS Management ki pou reponn a kestyon. E SHF, eski SHF, kekfwa sa ou kapab rod pour nou apre, eski SHF i annan en sistenm an plas pour li, pour permet li dir nou, wi, la i la bann record, la i la bann travay ki nou'n war. Zot in fer sa, zot in fer sa, zot in fer sa, e sa i lavaler 784, i pou avek 800 000, donk i pou tonm apepre sa. Eski zot annan sa? Non. Non. Sel ki record ki nou annan, se bann invoices ki ganny anvoye kot Seychelles Heritage Foundation. OK. OK, mersi. OK. Onorab Mondor. Mersi, Msye Chair. Mon annan de pti kestyon konsernan sa tender. Mon anvi konnen ki ant sa de tender ki'n ganny selekte, si ou kapab eklersi nou. Akoz enn bann kriter ti dir ki pe rod en pti pe ki sa lanfaz Kreol dan sa landrwa. Ki background, ou kapab dir nou background sa lot tender, Msye Bastienne? Dezyenmman, dan sa, ler ti donn sa lease ki nou vwar i met 30 an, pour en, vwala, lenvestisman 800 a 1 milyon. Eski sa dirasyon 30 an ti deza dan zot tender document, konmsi ki sa de dimoun i konnen pour dir nou annan 30 an, si nou bid, nou kapab envestir dan landrwa. E swa sa 30 an in vin apre ki zot fini selekte. Mon anvi konnen kote sa 30 an. Baze lo tender document, i paret in vin apre. In vin apre. Wi. Savedir sa dimoun ki ti la avan pa'n zanmen konnen i annan 30 an pour li kapab konnen ki kalite lenvestisman mon pou mete ladan. Not according to document on file. Dan mon de minit, mon ava get dan bann tender proposal ki mete, premyerman, demann mwan background. Background sa lot bidder ki zot selekte, se annan de ki zot selekte. MTN, sa Msye Bastienne, i annan passion for cooking, developed at a very young age, different kinds of dishes. Presently known as a Seychelles Tourism, in study SHTTC 1997. Presently known as STA. Mon pe sey just go through. Nou kapab donn zot en kopi sa dokiman, si toulede konmsi kapab asize fer zot prop analysis. I ti 2006, i ti ouver en takeaway. opposite airport. Isi, i annan en pe background dan sa. Wi, lot kestyon, dir mwan pour eklersi, si in vin apre. Wi, tender, the whole tender proposal, i annan bann proposal ki mete, so sa tender document ki invitation to tender, i pa spesifye lo. I pa spesifye zot scope. Flagship for carrier of the Seychelles Creole cuisine, sa ki dir. Dan tender document. E zisteman, prezan mon ti le demann ou ki zistifikasyon dan sa rekomandasyon ki zot swazir sa enn olye sa lot? Annefe, i annan en seri kriter dan tender report ki zot in fer. Sa dimoun ki fer rekomandasyon, ki son zistifikasyon? Ou ti a voudre, les mwan vwar en pti gin ki zot judges criteria ki zot in servi. Ok. Eski credibility for the bidder, pour annan en bon record, ok, of personal experience and experienced manager to be employed, knowledge of Seychelles culture, heritage. Is the company incorporated in Seychelles? Sa en pe bann qualification for bidder. Criteria for the project, revival of Seychelles heritage, presentation of concept plan, master plan, project appreciation through a brief write-up, conservation, sustainability, employment, marketing, diversity, capital investment, reliability, rental. Ok? But that's it. Ok. Mon gete ki rezon ki zot ti mete ladan dan dokiman, ki rezon ki zot ti donnen. Ok, recommendation to SHS board. Okay, so consequently, the procurement committee recommends the approval of the submission made by Seychelles for the following reasons. To attain the standard set by SHS, the investment proposed by Seychelles is more acceptable. The fund is also available. Thus, work can start immediately after award of tender. Seychelles has 2 years supply chain in existence, as they also specialize in importation and wholesale of variety of food products and beverage for hotels. Employment-wise, Seychelles will create more jobs. With the restaurant operational, it will bring added attraction to the village. It will also serve as an educational and inspirational experience for the public, especially the youth. Increase private participation in the preservation, conservation, and promotion of our heritage. That's the recommendation that was made to SHS board. Be konmsi baze lo mansonz total. E zot pa ni ti regarde si i ti pe enport manze, si i ti pe fer bann zafer, e Mr. Chair, I'm going according to the Wi, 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 wi. Avan nou. Kler, i kler, i annan keksoz ki pa byen. Lafason ki zot in ofer sa tender. Ki bann Ok. Ok. Onorab Pillay. Mersi, thank you, Mr. Chair. Bon apre midi tou dimoun. Mon retourn pour nou kapab ganny konpran en pti pe sa bann sif ki asosye avek sa tender and subsequent payments. Pour swiv laliny kestyon ki Onorab Ferrari konmans demande, ki mon krwar pa'n vreman ganny reponn, ki mon ti kontan ganny klarifikasyon lo la. Sa kontra ki mon war 6 Mars 2015, i met lobligasyon lo sa lessor, which is Heritage Foundation, pour li annan tou sa bann keksoz an plas. Ler sa bann dimoun ti bid, ou'n dir ek nou koumsa pour dir i ti anba en kondisyon ki zot pou fer en serten lenvestisman. Me eski ti annan en in-house estimate lo record ki SHF ti'n fer pour dir bann reparasyon ki zot bezwen fer, i pou ariv 1 milyon, 1.2, 1.3. Oubyen si zot pe fer dimoun pour bid, ou met sa, ou met sa, konmsi, eski ti annan en costing ki zot ti'n fer, regard domenn Val de Pré ozordi pour dir, la, la ki nou bezwen fer, bla, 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 nou pou al bid la. Akoz sa i prosedir ki bann diferan lorganizasyon gouvernman bezwen swiv. Annan en house estimate avan zot al proceed pour al ver tender. Pour annan en complete in-house estimate, nou pa'n vwar en complete. Selman nou'n vwar bann estimation pour bann diferan morso ki'n ganny fer, parey pour penn, pour met bann pillars, pour fer bann diferan travay, ki probableman sa ki zot in arive fer, ki zot in vwar bann diferan dimoun spesyalize pour fer bann diferan travay, ki zot in estimate konbyen pou arive, or sa bann dimoun in provide, ki record i montre pour dir sa bann dimoun in provide, i annan diferan quotations ki bann diferan kontrakter in vin on site, zot in provide pour bann diferan travay ki ti bezwen pour renovate Vieux Marmite. Ok. Ou'n dir nou annan diferan quotations. Eski dan sa dokiman i annan invoices? Wi, i osi annan invoices. Ok. Donn mwan, so eski ou kapab dir nou, donn nou bann invoices, swa bann pli sibstansyel ki'n ganny fer e ki'n ganny peye par SHF pandan sa peryod an kestyon ki nou pe koz lo la. Ok. Mon war en invoice, ok, mon war en let ki project manager ti ekri, 2014, anefe, renovation, la, wi, ki in mete pour dir i ti resevwar invoice from China Changyan Corporation for renovation work undertaken at the ex-Vieux Marmite restaurant. Please note that SHF has already paid the sum of 200,000 in advance payment for the work. Ok, savedir sa let ti adres director, bann director Seychelles. Sa ti 2014. Ok. Apre osi, from the file, e sa bann travay ki ti fer, ti annan pour additional fascia board, cleaning, painting, additional pillars, additional suspension roof. Ok? Lekel ki ti fer request pour China Shenyang fer sa bann louvraz? Vi ki above 150,000, ki mannyer, ki prosedir ki ti ganny swiv? Ti annan en agreement 2013 ki sa kontrakter ti sinyen ant li menm avek SHF. So, sa kontrakter ti sinyen en agreement an 2013? Pour travay. Pour travay ki ti ganny fer 2014? Wi. Ti Oktob 2013. Oktob 2013. Wi, ti fini. Ok, ki lezot ki annan? Apre ti annan en lot kontra pour en lagreman ant W&W Maintenance ki ti fer an out 2014. E son invoice ti ariv 148,000 roupi. Ok, pour plizoumwen bann travay repenn restoran. Repenn restoran. Wi, sa de invoice apre, ki mon'n vwar ki aktyelman i annan kontra, apre, sort of payment ki'n ganny fer. Apre, pour, i annan sa invoice par Wellpoint ki in anvoye pli tar an 2015, for the sum ki mete, e mon krwar i annan katriyenm invoice osi. Mon a get mon report. I annan plizoumwen en letter of certification pour en sonm 490,860. Pour lekel sa enn ankor prezan la? Sa ti pour Wellpoint. Selman la mon fail pour mon vwar son invoice ki mon anvoye. Oh, la i la, en invoice. Renovation of work, front panel. Ok, i osi ti 9 Avril 2015. In ganny peye sa 490 800? Sa osi ti annan en let, selman i pa tou, i pa pe reflekte total sa invoice, sa let pour letter of certification ki project manager ti ekri finans, e finans subsequently ti donn approval pour CSR. Se en keksoz ki nou war ler nou pe fer sa bann, sa i annan bann lezot keksoz ki souleve. Par egzanp, ler nou pe get la la, baze lo sa kontra ki la la, napa okenn lobligasyon pour, mon pa war sa lobligasyon 800 000 oubyen milyon roupi antre dan kontra. So, lo ki grounds ki zot pe ekri Minister Finans pour demann offset dan sa ki Heritage Foundation ti pe ekri pour demann sa offset? Eski ler ti annan handing over avek previous management, zot ti met ou okouran sa size Pomme Cannelle oubyen ou ti zis ganny sa zafer mannyer i ete la? Ti annan mansyon Pomme Cannelle pour dir i annan outstanding, e apre mon bezwen al dan file, kantite konbyen ti outstand, e ki dan file pour mon kapab fer sir anvoy invoice pour payment, fer bann negosyasyon avek Margaret pour fer sir ki zot pey zot arrears ki zot ti annan. Sa i son arrears ki li drwa akoz i pe rent sa landrwa. But what about sa ki zot pe, dapre sa ki la la, zot pe... Mon napa dan file. Ou napa dan file. Wi. Me dir mwan, eski i annan, mon konnen pa dan detay ladan, me eski zis ou kapab mansyonnen si i annan en court case an relasyon avek peyman ki Wellpoint pe claim vizavi bann... Not to my knowledge. Not to your knowledge. Zot ti ganny dir bomaten pour dir en matter ki sub judice. Le sa madanm ki ti pe dir mwan, eskiz mwan, ler nou ti annan diskisyon, pour dir i pou kontakte son lawyer verbalman. Annefe, son lawyer in ekri nou, si in anmenn nou an kour, selman son lawyer in ekri nou, i annan en let la, akoz, mon a gete kan ki ti date, sorry, pa bokou. Mon vin gete en pti kou, en pe pli devan. Ok. Ok. Ti annan en let ki February 2018, Msye Charles Fika ti ekri Chair, nou ti'n deza diskit sa sitiasyon lo board, kot Selicious, apre ki nou ti anvoy zot sa let termination, zot ti pe demann reconsideration, e board ti pran desizyon pour dir zot pa pe reconsider. Alor, Chair ti ekri sa let, ti dir Selicious pour dir zot pa pe reconsider sa. E subsequently to that, Fevriye, nou ti ganny en let ki Msye Charles Fika ti reprezant son address. E if I may read, the first notice dated the 11th of January 2018, issued by your Chief Executive Officer, gave my client 3 months' notice for termination of the lease in terms of clause 14 of the agreement. The reasons cited are failure to pay rent and failure to inform you of the closure of the restaurant for at least one single day. The second notice, okay, my client denies that in any form of arrears of rent. You are put to strict proof thereof. My client, who is running a business on the premises after having made substantial investment financially, material and human resources, find it strange and illogical for you to invoke clause 14 without good reason to terminate the lease agreement. Okay, so subsequently to that, Mr. Chair ti reponn e fer konpran pour dir sa let, i ti reponn in regards pour sa pour dir, akoz nou ti anvoy sa let ti date February. Nou ti'n deza donn li notice January. E i ti dwa nou, record i montre, accounts report i montre pour dir wi, i ti dwa nou. E E apre, li ti aksepte, nou annan record kot in resevwar let pour dir sa letter of termination pour dir ti resevwar. Nou ti fer le 11, mon krwar le 17, mon krwar ki ti vin pey, le 17 Zanvye ki ti vin pey sa outstanding amount. Li ti actually pey the outstanding amount. But it was in January, e son lawyer ti ekrir nou February. Se en dernyen kestyon. Vreman, mon pe esey ganny konpran sa whole zafer kontra, et cetera, avek Pom Kalel, mon pe ganny en pe difikilte pour kapab konpran. Mon termin la, Mr Chair. Zot napa ni en in-house estimate. Napa okenn landrwa ki montre en figir Pom Kalel, la bann travay ki zot in fer, ti pou ariv 1.2 milyon pour 3 milyon, napa. Unless I go through this file thoroughly, enn par enn, mon ava war en estimate, be se bon. To my knowledge, sa ki mon'n gete, parey mon'n dir ou, mon konfirmen, i annan diferan kotasyon pour diferan louvraz ki nou fer. Prezan napa en rapor odit pour sa peryod. Pa egziste. Ki ti pou kapab donn nou en lendikasyon lo depresyasyon bann assets, si ti annan depresyasyon, bann liabilities, sa osi napa. Rapor odit i konmans ler li ti take over. Napa rapor odit depi ler. An Out, mon ti request the Ministry of Finance, ler mon ti fek antre, to come and do a complete audit, especially of the revenue. Zot ti fer, e mon krwar an Septanm somewhere, zot ti audit the whole, zot ti fer mon konpran pour dir zot audit the whole, e zot ti demann nou serten dokiman ki what, sa ki ti available, nou ti donn li, e from that, nou ganny rapor odit. Se dernyen pti lenformasyon. Ozordi, par egzanp, si par egzanp mon demann ou, ozordi, sa i en problenm nou pe war, en ta asset gouvernman, nou pa konnen konbyen i vo. Si mon demann SHF, konbyen Pom Kalel i worth as an asset, ki apre zot kapab mark depresyasyon, reparasyon, 81 plan dolar. Eski i annan en assessment? Ok, nou annan bann assessment, nou annan pour bann lasirans ki nou asir nou bann diferan, And it is insured for how much, Pom Kalel? Mon pou mazinen la, konman napa dokiman. Ou a fer nou ganny. Ou a fer nou ganny osi, kot bann tenn. Mersi, mersi, Mr Chair. Ok. Zis, letan nou pe, eski zot drwa Wellpoint? Dapre sa record ki mon'n gannyen la, ti annan rekomandasyon pour dir sa i pey anba CSR e PS at that time ti aksepte pour dir whatever ki annan investment ki fer, i ganny peye anba CSR. Wi, be mon annan en kestyon. Wellpoint avek Silicious, se bann menm dimoun ki dan sa biznes, ki bann shareholders. Wellpoint i en lakonpannyen konstriksyon. Eski avan ki ti antreprann okenn rekonstriksyon lo Pom Kalel, lo sa restoran, eski i vini pour kontakte National Heritage pour dir, be, regarde, i annan en travay la, parski sa bann sonm ki zot pe site, i par lao 150 000. E sa landrwa i reste pour Heritage. E li Heritage, avan ki i donn en go ahead pour en kontrakter fer en travay ki par lao 50, i bezwen met tender. Alors, eski i annan okenn tender process pour sa bann gro sonm, pour regarde lekel ki pou fer, oubyen eski li in pran lo li menm pour li zis ale fer sa travay e apre prezant en invoice avek National Heritage? Dapre record ki mon annan, i pa montre pour dir pour bann travay renovasyon in annan en tender process. Non, parski sa i enportan, parski i en labi. Sa i vin en labi, I mean, mwan menm, mon kontrakter, mwan menm, mon dan biznes restoran. E alor, mon vini, mon dir avek ou 700 e kek mil, e kan ofet i kapab 200 000. Konmsi napa okenn fason pour verifye si sa i egzakteman sa ki devret. Mr Chair, kekfwa, sorry, interrupt. Parey mon dir, mwan, mon pe al according ki bann record i montre. Wi, wi. Ou konpran? Tou de moman okenn kestyon from July. La ou kapab reponn kler. La mon kapab reponn li byen kler. I annan, me sa ki rikord i montre, i ensi. Si i annan bann keksoz ki'n arive ki pa'n ganny met dan rikord, ki zot pa'n fer zot filing byen, or bann tender process ki'n ganny fer, mon pa dan pozisyon pour dir. Dakor. Selman dan rikord, i pa pe montre, i montre pour dir i annan plizyer kotasyon from plizyer kontrakter ki'n ganny outsource, bann dimoun in vin vizite e i dan. OK, OK. Mr Chair, zis pour azoute for the record, sa bill ki Madanm Margaret in montre zot, pour dir nou, bill 700, wi, i ti al pran kot CEO, i ti napa en kopi. CEO ki ti donn li. So, i ti napa en kopi sa bill. Me savedir zot, me savedir i annan en bill 1.2. Non, sa bill 700 e kek, OK. I ti napa en kopi. So, si nou ti dwa li, i ti bezwen ankor annan en kopi son bill olye nou fourni li par kourtwazi. OK. OK. Nou pe konfirmen ki pour dir tou sa bann non-payments pandan sa bann letan pa'n zanmen ganny raporte. Wi oubyen non? Wi. I pa montre lo rapor. I pa montre lo rapor. Posibilite si in ganny raporte, kekfwa i dan en lot file, in ganny store somewhere else, me selman sa file ki mon annan la, ozordi devan mwan la, i pa pe montre. OK. Baze lo sa tender process, ki'n nonm trwa bann zafer, ou konman nouvo CEO, eski ou pou dakor avek mwan dan sa ka ki sa kontra ki Selicious ti gannyen ti baze lo bann fo pretext? Annefe, sa kontra ki Selicious ti gannyen at that time, 2013, en group dimoun lo komite ki'n deside pour dir Selicious is the right. Zot in fer interview ek Selicious, si zot in vwar konpare ek sa de, mon pa pou kapab dir wi Selicious ki fodre gannyen or Michael, akoz sitiasyon sa letan i pa menm sitiasyon ki ete la. Si mwan mon ti pe fer en tender now, mon ti pou follow the tender procedures comme il faut, according to the financial regulation, the tender regulation ki egziste. Wi, me mwan mon pe vin spesifik kot, par egzanp, bann rezon ki'n donnen akoz zot devret gannyen, zot pe deza enport manze, zot pe isi, zot pe laba. Kan ofet, sa ti zot kriter at that time. Me kan ofet, zanmen sa in arive. OK. Eski mon konnen si sa i lye avek restoran. Zot annan en problenm ek zot water bill la pour le moman. Eski zot ti konekte avek PUC? Parski la, i annan en zafer la ki zot annan en bill 537 000 roupi. Selicious Pty. Oubyen Seychelles Heritage. Seychelles Heritage Foundation. Non, Seychelles Heritage Foundation napa okenn bill 500 e kek mil roupi. I annan en konter ki PUC i pa'n kapab zanmen idantifye lekel ki vreman annan sa pour sa meter. De semenn, trwa semenn pase, mon ganny en bill 400 e kek mil roupi, knowing ki nou pey tou nou bann keksoz on time, mon demann HR, kote sa bill i sorti? Mon pa pe aprouve akoz mon bezwen konnen kote i sorti. HR in investigate, ler i vwar PUC, in vwar pour dir i dan propriyete Seychelles Heritage Foundation, selman i napa en, pour ki vreman, pour ki napa, i kapab determinen. E ler zot in fer further investigation, zot vwar pour dir sa bill i pour restoran. OK? E la, les avek restoran pour zot fer zot formalite in regards to sa bill. Ki vedir la, aprezan nou annan en lot zafer ankor, parski sa bill i tonm 537 550 roupi ek 32 sou. Pardon? 537 550 roupi 32 sou. Wi, tou bann tenants ki lo propriyete Seychelles Heritage Foundation, zot pey zot elektrisite, zot pey zot delo. Ki vedir la nou annan en lot problenm ankor. Ki vedir la, zot annan en lot issue ankor avek sa restoran. PUC. PUC i a sort out, si PUC i a sort out avek sa bann dimoun. I a deside ki pou fer. OK. Avan nou. Non, non. OK. Msye Dofe, ou'n deza en fwa dan Lasanble, letan nou'n koz lo Silicious, ou'n dir avek nou ti pase, ti annan en bon kari zourit kreol, letan ou'n pas dan restoran, e ki ou pou envit nou en zour pou pase pou. E ki'n arive avek sa? Be, petet apre zourit ti pa'n gannyen, lapat in fini, me zour nou ti pase, nou ti gannyen, apre standar ti'n tonbe, e at that time, we were trying maybe to impress us, e mon ti pe envit zot, e byen zot pa'n vini, akoz zot ti pa ni manz zourit. If I may, an se moman, zot pe ofer bann pla kreol, donk mwan, unless mon pa pe, mon bezwen, wi, zot pe ofer e kreol pour le moman. So nou kapab envit zot for lunch. It's not corruption, eh? Just friendly lunch. Me selman pe dir ki definitivman National Heritage, la pour le moman, zot in fini donn notis, e alors, zot serye lo la, e sa kontra i pe terminen, e zot pe al, wi. Nou pe esper en gidans avek Attorney General. Attorney General, how to move forward. OK. OK. Zis mon dir en pti keksoz vitman. Mon demann en keksoz. Pour, to be fair to Dokter Herminie, zot in dir nou pour dir okenn peyman ki'n ganny peye, i toultan al anver bann arrears. Savedir, eski zot kapab dir nou pour dir bann arrears ki ti'n akimile lepok Dokter Herminie ti main shareholder, apre lepok ler i ti smaller shareholder, sa bann dernyen peyman in ale kouver sa bann la. Konmsi bann arrears ki la, i pa konsern sa bann ansyen direkter, me i konsern sa bann nouvo direkter. Eski korek pour enterpret li koumsa? Pour le moman, nou record accounts, i pa pe montre pour dir Seychelles i dwa nou okenn roupi. Pour le moman, i montre. Selman, vi ki nou system accounts avan ti koumsa, la nou'n resanz nou system accounts. Savedir, i pou ase difisil pour mwan dir ou ki lannen ki arrears ki'n peye. OK. OK, mon ava remersye Miss Rose e Msye Dofe. Konnen si zot pa kontan, asize menm, parski la nou parl direkteman lo Lasanble. Nou pa parl dan Seychelles la. La nou parl avek Lasanble Nasyonal. So, si zot anvi reste, zot kapab asiz pour swiv larestan. Or we're excused. Oh, yes, you are. Thank you very much. OK, mersi bokou. OK, mon ava prezant tou bann, wi, ofet, PS Thesee, si ou, selman nou pa sipoze tro long sennla, me selman sa se parol ki nou dir toultan. E apre sa, nou napa tro gran kontrol. Si ou annan en opsyon, ou ti pou plito, parski la nou parl direkteman lo kontra ki mannyer in ete, bann travay, i pou napa nanryen kot nou pou vreman demann finans. OK. OK. OK, si zot kapab, nou donn zot permisyon pour exit. Mersi bokou, PS, pour pasyans e pour lasistans e osi Miss Samantha. Mersi bokou. OK, nou pou aprezan kriy bann, nou pou kriy Madanm Clerk. OK, mon pou demann Msye Hermitte pour administer the oath avek Madanm Clerk e Madanm Thelermont. E aprezan, byen, Msye Hermitte tou i ava fer sa ki pour li tou. Mon parey labitid, ava repet apre mwan, an menm tan ki mon fer pour mwan, i va met lanmen anler. Mon fer serman. Mon fer serman. Pour dir laverite. Pour dir laverite. Tou laverite. Tou laverite. Riyenk laverite. Riyenk laverite. E ki Bondye i ed mwan. E ki Bondye i ed mwan. OK, nou ava asiz. Mersi, mersi bokou. E sorry, depi bomaten nou pe fer sa hearing FPAC. E nou konnen pour dir zot in atann depi bomaten. Sorry pour tou sa letan. OK, nou pe regard sa eleman kontra avek Lasanble, li spesifik, e parey nou fason travay, mon pou demann Onorab Afif pour konmans kestyon. I annan trwa mikrofonn, mon ti pe zis mazinen si, oubyen si Madanm Clerk i asiz lo lot sez, konmsi zot ti ava vin pli dan milye, nou ti ava war zot tou byen menm. OK, ankor enn fwa, bonn apremidi, mon ava demann Onorab Afif pour... Mersi, mersi Msye Chair, bonn apremidi. La, e pour bann lezot zofisye. Premye kestyon se, zot okouran pour dir ti annan en kontra ki ti ganny sinyen ant Lasanble Nasyonal e Wellpoint Development. E sa kontra ti ganny sinyen an Fevriye 2016, pour en kontra en peryod en an. E mon konnen serten zot ti zwenn ladministrasyon apartir Oktob 2016. Alor mon kestyon, zot ti zwenn ladministrasyon apartir Oktob 2016, e sa kontra ti ganny sinyen Fevriye 2016 pour en an. Savedir ant Fevriye 2016 e Fevriye 2017, ti pou annan travay maintenance ki ti pou ganny fer par Wellpoint. E mon kestyon pour zot se, eski in annan ant Oktob 2016 e Fevriye 2017 okenn travay maintenance ki zot in bezwen kriy sa kontrakter pour li fer? Mersi Onorab Afif. Atraver Msye Chair, mon ti a demann permisyon pour nou annan en file ki nou'n compile together e avek nou Direkter Zeneral. Mon oversee tou bann peyman, selman se zot ki swiv on a daily basis tou bann laranzman kontra e bann maintenance job ki bezwen fer ek Lasanble. So with your permission, mon ti a sizere ki Msye Herminie, zot i konnen. Okay, go ahead. Yes, Mr Chair. Pour recall, mon konfirmen pour dir wi, ti annan sa kontra ki Onorab Afif in mansyonnen. E pandan sa letan ki in demann nou ki nou, nou'n vin dan Lasanble, travay ki nou ti fer request avek Wellpoint, Madanm Margaret spesifikman, sete pour ranplas tiles lo sa de wing anba. Akoz ler nou ti vini, nou ti vwar pour dir sa bann tiles ti'n pete, ti'n crack partou, ti vreman en eyesore. Ti annan SONA ki ti pe vini 2017, e nou ti anvi ki sa travay i ganny fer, i ganny ranplase. E eski sa travay ti ganny fer? Sa travay, wi, ti ganny fer apre bokou kontak ki nou ti fer depi Novanm, ler mon ti vini le 3 Novanm, par egzanp, atraver Sergeant at Arms, e finalman, apepre 2 mwan e kek apre, ki finalman zot ti kapab vin kot Lasanble pour zot konmans sa travay. Me malerezman, apre months later, tou tiles in remonte, in rekase, e nou ti bezwen al vwar en lot kontrakter pour refer sa louvraz. Ankor preparasyon pour SONA 2018. E ler zot ti fer sa travay, eski Lasanble ti trouv li oblize pour al aste bann tiles oubyen ti ganny fourni labour, materyo, tou keksoz? Tou keksoz ti ganny fourni par Madanm Margaret, konpannyen Wellpoint. E ler ou'n regard sa louvraz ki'n ganny fer, eski ti ganny fer en nivo akseptab? Parski ou mansyonnen pour dir zot ti bezwen rekase, tou keksoz ti kase apre. Non, pa nou ki ti rekase, be tiles menm li ti zis rekase lo li menm. I gonfle, i pete, parey petet serten nou kapab eksperyanse. Kwa ki'n fer sa, nou pa konnen, me ler zot ti pe mete, anfen, zot ki konn zot louvraz, nou ti vwar pour dir zot pe mete, i ok. E i reste la pour 2, 3 mwan. Apre sa, i in remonte e in pete parey lezot landrwa ankor, apre sa osi, in ariv parey menm anndan dan Lasanble. Apard travay tiles, i annan bann lezot travay ki sa lakonpannyen in fer pour Lasanble dan sa peryod Oktob 2016 ziska Fevriye 2017? Sa ki mwan mon konnen, Mr Chair, se ki ti annan enn de glob zot ti ranplase, e apre ti annan en problenm socket dan lakwizin kot lounge anba, ki osi ti konmans pran dife ladan, e nou ti fer zot vin attend tou sa, zot ti sanze. Eski zot ti fer okenn travay ki konsern central aircon system? Non, pa dan mon letan. Water sprinkler? Non, nanryen. Alarm system? Non, nanryen. E tousala pa marse. Ok. Bomaten nou ti ganny dir pour dir Lasanble Nasyonal i dwa sa madanm. Pa'n peye. Eski ou annan okenn rikord ki montre pour dir nou dwa? Well, non, sa madanm, rezilta travay anba mon sipervizyon ki li in fer, zanmen in anvoy okenn invoice, e mon pa krwar, dan mon pwennvi, ti devret anvoy okenn invoice, vi ki management i devret tonm anba son kontra. Existing contract, yeah. E nou napa okenn outstanding. To date now, nou record would prove nou napa okenn outstanding. Sa ve dir depi ler zot in vini, zanmen zot in pey li okenn larzan parski zot pa ti dwa li, parski ti deza. Non, anba sa servis ki deza sipoze pe ofer, non? Ok. Ler ou dir pour dir bann tiles ti kase, ti pete, ti mont par plas, ou'n fer bann travay reparasyon la? Wi, nou'n fer travay reparasyon. Konbyen in kout Lasanble? In kout nou 85 000 roupi egzakteman, ki nou ti pey an de porsyon pour fer sa travay. Sa ve dir, ou estimen pour dir lefe ki se sanmenm sa louvraz ki zot dir zot ti fer oparavan, ki bomaten nou ti demann detay, ki travay zot in deza fer pour nou, i pou menm kantite travay ou pe koz lo la. Egzakteman, egzakteman. E sa kontrakter osi ki ti vini, CND ki pour Msye Christophe Anaou, Sans Souci, i ti anmenn tou son bann keksoz, tay, son siman, son zonm, whatever, masin ki ti bezwen pour koupe, everything. Parey zot fer. Ok. E ou konfirmen pour dir nou pa dwa okenn kontrakter, okenn personn, ni Madanm Margaret, okenn larzan? Non, non, nou pa dwa personn, non, Mr Chair. E zot ti osi fer sorti, Onorab Afif, ki pli boner taler, mon ti la, mon antann, ki zot pa ti fer okenn servis akoz pa ganny disrupt bann sesyon Lasanble or bann lenstans kot nou busy avek bann committee works. Zis pour konfirmen ki nou fer louvraz, e zis nou fer sir ki the timing is convenient. Otherwise, nou pa pou zanmen fer travay reparasyon kot Lasanble. So nou fer sir ki nou averti bann manm, e zis pour konfirmen ki nou fer, nou zis swazir en letan apropriye ki napa sitting pour nou fer. Yeah. Yes, Onorab Pillay. Mersi bokou, Mr Chair. Ok. Ki leta building ler zot ti vini, vi ki sa konpannyen ki ti annan maintenance contract, management de maintenance contract, ki ti leta building Lasanble ler zot in take over management of the building? Ki ti son leta in terms of, par lefe ki li ti pe maintain, eski son maintenance ti en bon leta, oubyen eski ti en dilapidated building, oubyen ki ti son leta sa building konmsa? Si mon pou reponn sa, Mr Chairman, an term son striktir, i pa ti move, apard sa problenm tiles ki annan, me selman an term bann lezot lekipman, parey, dizon, CCTV camera ti annan problenm, alarm system pa ti pe marse. Elektrik dan chamber. Koneksyon elektrik dan chamber. Wi, koneksyon elektrik dan chamber ti annan problenm. So, tou sa bann keksoz ti annan problenm avek. Even, si mon kapab mansyonnen, sa tenk delo dan plafon ti deza pe koule e almost pete, ti'n bulge out. Ki nou ti bezwen osi en travay al kontrakte en lot dimoun lo en baz emergency pour safety Lasanble. Mon krwar ti ariv apepre 130 e kek mil roupi, de kontrakter pour rekondisyonn sa basen deor avek feray pour siport li, andan met trwa layer fiberglass, e basically ti sa. Wi, ti ariv apepre 132 000 roupi pour nou kapab met li an pozisyon. San sa i ti pou'n fini pete floor dan ler antye dan Lasanble. E sa bann keksoz i ankor pa marse ziska prezan, si ariv en dife, mon sipoze sa bann sprinkler pa pou marse, alarm pa pou sonnen. Bann alarm system spesifikman, nou pe, in fact, nou pe mazin fer bann drills la ki nou pe zisteman bezwen rearanze, annan enn ki efektiv aprezan pour nou reliable. La, actually, nou deza pe travay avek en konsiltan elektrik pour revwar tou sa bann sistenm elektrik ki mannyer i ete, parski nou pe obzerve pour dir i annan bann problenm brile dan bann soket detanzantan dan bann biro. Yes, Mr Chair, konnen parey charity starts at home, so nou, one of the question which begs itself prezan, vi ki zot in vwar tou sa bann problenm, kot zot in rektifye sa bann problenm e kot zot in met bann kontrakter kot Lasanble, eski i annan prosedir swa tender, swa sourcing of trwa kotasyon avan ki sa bann travay i ganny fer? Par egzanp, water tank, par egzanp, reparasyon lo bann tiles, sistenm sekirite. Eski Lasanble li menm in swiv bann prosedir ki devret ganny swiv par rod trwa kotasyon e fer sir pour dir tonm within bann rekomandasyon Procurement Act, si sa amount i pa anba 150 000? Anba mon direksyon, Onorab Pillay, mon ensiste, menm si bann pti pti detay, bann pti pti sonm, mon ensiste ki nou lead by example, nou swiv the three quotes ki nou resevwar, ki nou demande. Me pour sa bann ka spesifik for the tiles, mon pou les Msye Hermitte kontinyen expand lo la, bann timings ki nou ti war tiles i pete oubyen i kase anba, ti pe coincide avek en levennman major ki nou ti pe host at the Assembly, prensipalman State of the Nation Address ki nou bezwen annan servis vitman, fer sir tiles in ganny mete vitman, so mon pas on Msye Hermitte pour li kontinyen. Wi, Mr Chair, mon krwar sa ki clerk i dir i korek, nou ti war nou dan en sitiasyon vreman emergency, ki malgre prosedir ki Onorab Pillay pe dir i korek, nou pa ti ganny sa loportinite pour nou kapab ganny sa trwa kotasyon. So nou ti go for one ki nou ti kapab konnen ki nou ti santi i rezonnab, 85 000 roupi pour tou sa travay tiles, anmenn tou sa bann materyo, tiles, lekipman, zot zonm, zot menm, nou ti war li i vreman rezonnab. Kot i konsern basen, enn bann travay en pe pli sen ankor ki nou'n fer, li nou ti attempt. Mon rapel mwan, mwan personnelman, mon ti involve ladan pour ganny kontak kot Aqua Glass, ki malerezman nou pa ti ganny reply avek zot. Sa Sinwan ki ti konpannyen isi avan nou ti get li, e li ti pe ariv 300 e kek mil, zot ti le reanmenn en nouvo basen konplet pour met la anler, ki ti pou koz en ta lenkonvenyans, parski zot ti bezwen al tir roof, tousala, ti pou koz en ta lenkonvenyans. E apre, mon rapel Msye Darmanin osi ki vini, ti vwar, me apre i pa ti follow up ek sa. Me avek sa agency ki ti annan pour gard basen pete, so nou ti finalman bezwen swazir sa enn, management ti pran desizyon e nou ti go avek sa travay. Lot travay ki nou annan, ki nou bezwen ankor, zisteman, so en pti pe sa prosedir, se ler tiles ti pete anba dan parliamentary office anba. Zis, wi, like 2, 3 weeks ago, zis pete koumsa menm antye. Me la osi, nou ti pe al reouver Lasanble pour sa term, it was only 5 days, 6 days before, nou ti napa bokou swa. E an tou, i ti fer sa louvraz, i ti fer anler kot toilet bann madanm, e anba osi kot bann housekeeping i reste, pour lasonm 48 000 roupi. E ankor, donn tou zot tiles, tou zot materyo, tou zot zonm, tou zot masin. Ti war i vreman rezonnab. Pardon? Lekel sa konpannyen sa, en? CNA, CNA menm, wi. Menm konpannyen ki ti fer sa de wing. Sa lakonpannyen lekel son direkter? Christophe Anaou, Sans Souci. Yeah, Christophe. Me malgre bann, I pa neseserman konpannyen ki mannyer, bann kontrakter, bann. Wi, me selman mon krwar ki pwen ki Onorab Pillay pe fer resorti, se ki nou, nou bezwen lead by example. Of course. E nou pe ekoute sa ki nou tann ou pe dir ki sete avan sa bann levennman enportan, me selman mon krwar ki nou pou bezwen met en not dan nou rapor an relasyon avek sa ki, parski fodre pa ki nou... Good practice, Mr Chair. I agree. I agree with you. I don't mean to cut you short. In realizing ki sa i pa bon practice ki nou pe point fingers out deor. E nou osi nou bezwen vey ki mannyer nou zer bann depans ek bann procedures ki nou swiv, i enportan ki nou lead by example. Nou realize sa. In fact, I just had a word with Mr Hermitte before, mon dir li, we need to find alternatives of fason pour nou deal avek. So you are right to say ki we make a note for the future, and it's not a practice ki nou anvi kontinyen. Okay. Of course. Mon krwar selman i enportan nou fer statement la. Mon krwar fodre piblik i konpran pour dir nou pa point fingers, nou. Non, konmsi the fact ki nou pe regard, non, non, just hear me out, just hear me out. I nou louvraz konman en komite Lasanble pour fer sa. Me selman par lefe ki ler nou pe fer sa, persepsyon deor se ki nou, nou bezwen pe viv up to sa standar ki nou pe egzize ki tou dimoun. So, nou konpran sa bann difikilte, se parey nou konpran tou sa bann lorganizasyon ki vin avek bann difikilte. Me i enportan ki, parey nou dir, charity starts at home, ki nou menm nou, nou fer sir nou pa vin dan sitiasyon. Akoz mon lot kestyon ti pou vin ladan, vi ki nou pe war i annan sa bann louvraz ki nou bezwen fer ad hoc. Eski Lasanble sa fwa si pe konsidere pour li al dan en management contract avek en konpannyen, oubyen zot santi pour dir the best way of doing it, se ki ler en problenm i arise, zot rod sa bann, zot source sa bann En Msye Arnaud, lot ki'n fer zot louvraz, zot in fer li byen. Zot anmenn sa bann dimoun, zot gete, e sa bann dimoun i fer louvraz. Is that ki lafason ki zot pou proceed? Akoz nou etabli whether sa kontra ki ti avek Lasanble ti Ti neseser. Ti neseser oubyen ti value for money. That is the thing ki nou pe fer. So, eski baze lo bann keksoz ki'n come up, zot krwar pour dir sa i direksyon, oubyen zot santi pour dir nou kapab maintain, oubyen maintain nou building, par deal ek bann problenm as and when they arise? Egzakteman, Mr Chair. Se sa ki nou pe mazinen, antretan osi, ki nou panse ki petet pour lavenir. Me as now, nou pa santi ki nou ti pe get value for the 750,000 ki nou ti pe peye, definitivman. E alor nou prefere al dan sa direksyon ki nou pe practice la, ki nou bezwen amelyor li, pending ki nou move into the proper tender process later on. Ki zot bidze maintenance la pour le moman? 981. 981,000. 991 000. E sa i pli o ki sa kontra 750 ki zot ti pey. Wi, be akoz pour maintenance, i annan bann lezot keksoz ki osi tonm anba la. Petet zis, mon ava demande, be lannen pase, 2017, in en lannen konplet ki Lasanble, nouvo Lasanble, sizyenm Lasanble in zwenn. Konbyen ki zot in depanse lo maintenance? 10 months. Ti 10 months. Ti February. Ti up to February. Non, non, wi. Non, non, mon konpran. Wi, wi, mon konpran ou kestyon, Mr Chair. Selman nou napa sa figures egzakteman. Fodre nou al go in other records, met tou ansanm apre fer zot gannyen. Onorab Gill? Sa travay pour sa tenk delo avek tiles ti ganny fer ler sa kontra 2016 ki ti sinyen ti ankor valid. Akoz i ti al ziska Fevriye 2017. Wi. Toulede sa travay ki'n kout nou 217 000 roupi ti within sa letan. Akoz, Non, non, kontinyen. Nou bezwen koriz sa, Mr Chair, en pti moman la, si mon ava konsilte en pti kou. I ti zis apre terminasyon kontra. So, lannen 2017, Fevriye. Sa premye reparasyon tiles par konpannyen Wellpoint ti ganny fer within sa kontra. OK. Me selman apre, i ti rekase, sa konpannyen ki'n vini apre, ti an deor kontra, ti napa ankor kontra avek Wellpoint. OK? Kan ti annan basen delo, i ti pran plis letan. Sa kontra ti'n fini avek Wellpoint. Toulede ti an deor kontra. Wi, ti an deor kontra, totalman deor kontra. OK. Zis sa premye aranzman, tiles, ler ti sanze, ti avek Wellpoint akoz zot ki ti ankor la. E sa, nou, Lasanble pa ti peye sa? Non, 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 non. Nou fini met lo record. Non, nou pa ti peye. Nou pa dwa personn nanryen sa. OK, mon kestyon tonbe si i an deor kontra. Onorab Mondon. Mersi, Msye Chair. De pti kestyon. Bomaten nou'n aprann, Msye Dokter Herminie in fer referans avek en odit lo Lasanble. Petet ti kapab eklersi nou si ti annan en odit ki'n ganny fer, par lekel. E dezyenmman, mon anvi demann clerk, par lefe nou ti zwenn li isi Lasanble, eski i ti form parti sa management committee a sa letan? Si wi, eski bann travay maintenance ti ganny diskite sa letan? Si ou recall okenn bann diskisyon lo sa size sa letan. Akoz portre ki nou gannyen bomaten, se kontra ti ganny renouvle an 2016, se pour performans. E nou tande ki ler nou vini, kantite keksoz pa pe marse avek sistenm dan Lasanble. Petet si ou kapab eklersi nou lo sa de pwen, please. Mon a konmans ek sa dezyenm kestyon, Onorab Mondon. Ler mon ti zwenn Lasanble an early 2016 as a public relation officer then, mon pa rapel, mon napa okenn recollection of anything ki'n deza ever ganny mansyonnen dan management meeting. And wi, mon konnen mon deputy clerk was, i ti form par, si mon pa tronpe, part of the management team then. And she would perhaps be in the best position pour kapab konfirmen. Mon pa, I joined en letan kot en pti pe, konnen, ti al eleksyon, et cetera, in preparation. So, pa pe annan okenn recollection of that. Mon pa konnen klerman si ti lo management team then, petet. Non, Madanm Telmont pa ti lo la. OK. Non, parski Madanm Telmont ti se son sef ki ti, son sef. Me ou konman en direkter, konmsi lo sa. I was a public relation officer then. Wi, wi. Yes. Ou pa ti lo management team? Non, non. OK. Pour reponn dezyenm kestyon, Mr Chair, wi, ti annan en rapor oditer ki ti sorti, swa late 2017 oubyen early 2018, e sa ti ganny fer lo request the ex-speaker. Ler i ti pran pozisyon Lasanble, Speaker Pillay. OK. I ti demande ki en odit i ganny fer spesifikman. E ki rezilta sa odit ki Onorab? Wi, mon napa rapor odit, e mon la petet Oditer Zeneral i kapab gid nou en pti pe lo la, si pour mazinen, me I think the Yes. Yes, when I took office last year in March, I heard that there was a request from the Speaker to have an audit done of the previous transactions. And I came to know that the report was not issued, although the audit was completed. So what I did was I expedited the report and I issued the management letter to the Speaker and the Madam Clerk, I think. And the management letter was issued, and there was a series of discussions based on the management letter, and the further information, clarification was sought, and then my auditors reported to me that they were happy with the outcome, and so that was how we concluded the audit. So you should have a copy of the management letter. The management, yes, they should have a copy of it. Se sa nou pe koz la. OK. Be eski zot ava kapab fer en kopi sa management letter available to the FPAC? FPAC? Yes. Parski mon krwar i enportan pour nou. Zis, mon pou retourn ankor, Madam Clerk. Ou pa ti lo sa management committee? Non, Mr Chair. Ou asire? Non. Zis pour mon just go back to it. Mon konnen Madam Deputy Clerk might have been on the management team. Dan son kapasite konm As, mon mazinen senior librarian. Librarian, yeah, yes, yes, yes. Senior research officer, excuse me, Mr Chair. Senior research officer. Bomaten, Onorab Mondon, bomaten in osi annan en alegasyon fer par Dokter Herminie, ki si li ki anploy, si li konman Speaker ki annan en manm son fanmir oubyen en soz ki fer en kontra, i ganny trouve konman konfli lentere. E apre sa in enplike ki pou dir depi ki li in sorti konman Speaker, in annan lenstans kot en Speaker in donn kontra son zanfan. Nou annan nou de Speaker dan sizyenm Lasanble, Msye Patrick Pillay e Onorab Nicolas Prea. Eski zot konman sa management team, zot annan okenn konesans kot Speaker in donn en kontra son garson? E si i le ka, donn nou detay, parski i enportan pour nou konman FPAC ki pe investigate konfli lentere, pour nou kapab met sa o kler. Mr Chair, mon okouran bann serten lenstans kot this might be making reference to. Mon pou, just to be specific, mon pou pas ek Msye Hermitte, akoz i ti pe swiv byen bann proze ki petet, ki sa ki mon pe mazinen might be linked to it, so mon pass on the mic to him pour li eksplik more details. Mr Chair, definitivman la, sa napa nanryen pour fer avek Speaker Prea, actual Speaker. Mon pe mazinen ki petet i pe fer referans avek ex-Speaker, Msye Pillay, avek Jimmy Pillay. Mr Pillay pa'n zanmen donn okenn kontra Jimmy Pillay. Ler nou, nou'n vin dan Lasanble, Jimmy Pillay ti deza la, pe travay avek Speaker Herminie, avek son management depi avan. So, basically, ki ti pe fer, se travay avek sistenm CCTV. E nou, nou zis kontinyen avek Mr Pillay. Byensir, nou'n deza mansyonnen ki petet a lavenir, dan nou pou set bann legzanp ki nou pe demande ek Lasanble, se ki osi nou vwar li konman enn bann keksoz ki nou bezwen put on tender. I annan plizyer bann keksoz nou'n deza komanse, nou'n deza fer enn, nou pe fer enn aktyelman avek Tender Board, e nou pran sak sa bann keksoz pour nou met li an lord. Annou ganny li, annou ganny li, fodre ki nou ganny li kler. Eski ou a pe dir, letan Lasanble, sizyenm Lasanble, i vin an ofis an Septanm, komansman Oktob 2016, Msye Jimmy Pillay ti deza annan en kontra avek Lasanble Nasyonal, e sa kontra ti komans letan Speaker Herminie ti la. Egzakteman, Mr Chair. OK. E ki ti sa kontra? Son kontra se travay avek bann sistenm CCTV. Se li ki oversee sa sistenm sekirite, sistenm CCTV. OK, so Smart and Secure, i apel. Yeah, Smart and Secure, yes. Koman? The company is Smart and Secure. Smart and Secure. Yes. Zot annan en kopi sa kontra? No, no, we don't have a contract. Nou napa en kontra avek li, nou. I vin fer bann travay e nou pey li, koumsa i marse. Be baze lo kwa? Be letan zot ti vini, ki zot ti zwenn? Be nou zwenn li koumsa menm. Wi, wi, be letan zot in vini, zot dir, Msye Dokter Herminie ki ti Speaker. Wi. E sa lakonpannyen Smart and Secure ti pe fer travay pour Lasanble Nasyonal. Wi. Eski i ti annan en kontra avek Lasanble Nasyonal? Napa, sa mon dir ou, ti napa kontra. Ti napa kontra. Non, napa kontra. Me konbyen i ti pe ganny peye? I ti, mon a reponn. Yes, Madanm Teller. I ti vini, parey letan nou ti bezwen bann CCTV, nou ti ale, nou ti aste avek son magazen, ti vini, ti vin enstale, koman ki ti marse. Nou ti napa en kontra as such. Be konbyen ti pe koute la? Parski la, vreman, mon bezwen vin, parski i annan procurement procedures ki nou bezwen fer sir ki, parski si i par lao 150 000, bezwen al lo tender board. Non. Si mwens ki 150, i bezwen annan trwa bids. Trwa kotasyon. Non, zanmen, well, anba nou sipervizyon, zanmen deza arive ki mont par lao sa kantite. Zanmen ou mazinen ki mont par lao 100 000 osi, en legzanp. So, i depan. Si ou vin sanz en kamera, e sa kamera i 15 000 roupi. So, i pou met son pri kamera, apre i pou met son pri labour, parey bann lezot, petet transpor osi, bann accessories ki servi avek, koumsa i vini. So, si son invoice pou depan lo kantite travay ki annan pou fer, kantite lekipman ki annan pou enstale. OK. Zot in vini, zot in zwenn sa la. Wi. Eski i pe kontinyen sa? Wi, ankor pe kontinyen. Avek sa menm lakonpannyen? Avek menm konpannyen. Akoz? Well, dan nou pwennvi, dan nou ti pe diskite, se ki pour de rezon sekirite. E kot mwan mon'n sorti, par egzanp, it was similar. Ou pa kapab anmenn nenport ki dimoun pour vin travay dan ou sistenm sekirite. Kamera CCTV, i annan pour fer avek sekirite Lasanble. So, that was a reasoning. Me selman an menm tan pour dir, se ki nou'n panse osi pour nou kapab konsider opsyon pour lavenir ki nou pou bezwen pran en desizyon pour tender out sa travay. Apre lenstans kot we may have been in breach, Mr Chair, se coincidentally, Mr Pillay became the speaker, ki somewhat related to him, ki by then, I believe, mon diskisyon ek Mr Ahmed ki mon pe dir, petet by then nou ti'n devret imedyatman, mon mazinen, terminate, rod en fason pour nou aret servi sa servis and tender out and ganny en lot. So, yeah. Mon krwar ki fodre pa ki nou regard sa eleman konfli lentere. E se sa ki nou pe esey dir Dokter Herminie bomaten. Se konfli lentere. Si nou santi i annan okenn eleman konfli, i en matter pour fer resorti ki pou dir, be, i annan sa, sa, sa. Pour ki i ganny note. Pour ki tou dimoun i konnen. E non pa ki ou reste trankil. E se sa prensip Lasanble Nasyonal. Se ou notifye e ou dir ki mon annan en lentere, me selman mon pe adres li tout an konesan ki pou dir mon annan sa ki kapab ganny trouve konman en konfli lentere. Parski fodre pa ki akoz en dimoun i manm fanmir en lot, me ki i dan en biznes pour li pe fer son, pour li pe rod son lavi, ki akoz sa i bezwen ganny, i devret kapab lo sa laplenn nivo, li osi tou kapab ganny en lavi. Me zot pe dir ki zot pe regard sa. Yes, Mr Chair. OK. Pe i annan okenn, apard sa sitiasyon ki'n konmans dan senkyenm Lasanble, ki pe kontinyen la, eski i annan okenn lezot eleman ki zot kapab konsider konman konfli lentere an relasyon avek kontra maintenance ki zot santi i annan? Non, Mr Chair. Non. Non. OK. In fact, ler Msye former Speaker Herminie in koz lo la, se zis sa lenstans ki imedyatman nou'n ganny alerte ki nou dir this is a possibility ki maybe making reference to. Wi, be mwan mon war sa konman unfair, si li li menm li ki'n anploy sa dimoun, e apre lot i vini pour li fer sa, then I'm sorry, mon napa. Onorab, zis lo sa pwen, zot satisfe ek sa servis ki sa konpannyen pe donnen? Mon krwar i en bon konpannyen. E mon pa oule ki ganny vwar konmsi ki nou pe dir ek zot, akoz sa boug i fer son louvraz byen, pous li. Pous li. Non, me si pou annan ankor Pillay, Mr Chair, dan Lasanble, Onorab Sebastien Pillay, non, non, nou pa fer sa, non, non, Chairman. Mon krwar fodre nou konn nou boundaries. Non, pa dir, mon pran li dan lot fason, mon serye. Mwan, mon ti a kontan ki si zot konnen pour dir louvraz sa msye i byen, fer en proper formal contract ek li, les li kontinyen fer son louvraz parey i pe fer. Si i pe fer son louvraz byen, zot satisfe ek son servis. Ou konpran? Akoz parey nou'n dir zot, deor letan tou dimoun pou get sa, zot pou get nou. Pou dir, be ki mannyer, zot pe demann tou kestyon, zot dimoun zot pa pe fer. So nou, nou bezwen fer sir pour dir our house is in order avan nou al get lezot lakaz lezot dimoun. Mersi, Mr Chair. Mon dakor antyerman avek ou, Onorab Pillay. E, OK, nou pou zwenn pour nou ekrir nou rapor, me selman petet toudswit la nou ti ava dir ki petet Lasanble li menm li, lo kote management, annou fer sir ki tou keksoz i annord. Tou keksoz i annord, ki napa sa bann leskiz. Menm si nou kapab dir zot valab, ou annan en keksoz in arive la, ou pe al annan en State of the Nation Address, 15 glob i pete anmenmtan, kekfwa ou bezwen dimoun pour vin fer sa travay imedyatman, ou pa ganny letan pour al fer tou bann keksoz. Nou konpran bann emergency. Me selman, mon ti ava zis demande ki pour nou konman FPAC, pa trouv nou dan en sitiasyon kot nou bezwen point out bann weaknesses, konmsi tou keksoz i ganny fer byen. Okenn lezot kestyon? So, petet zis pour terminen, zot pe dir avek nou, Msye Hermitte, ki ozordi dan sa batiman ki apel Lasanble Nasyonal, tou sa bann sistenm sprinklers pa marse. Mon pa dir ou wi, pa marse. So, si i annan en dife, nou dan problenm. Wi. E, be ki mannyer eski sa i met sa batiman an relasyon avek fire brigade ek bann requirements, parski i fer en problenm la. Wi. Mr Chair, actually, ler mon ti vin isi, enn bann premye keksoz ki mon ti fer, se byensir konnen tou bann keksoz mannyer in pase, ou konnen bann sanzman mannyer ti fer from the fifth to the sixth Assembly, ti napa en proper handover. So, ti bezwen al dig in dan tou bann keksoz pour vwar. E enn parmi bann keksoz avek mon background ki nou ti highlight, e nou ti anmenn fire brigade isi. E i enportan mon dir, enteresan osi pour dir ki menm nou fire brigade in deza konplent about sa sistenm Sinwan avan. Me mon'n tann Dokter Herminie osi bomaten dir ki zot in seye dan zot fason ou en lot pour kapab rezoud sa problenm. Me bann konpannyen laba deor i dir pour dir zot in nepli fer sa bann pyes. So, basically, ou bezwen ranplas tou sa bann keksoz, al refer tou sa bann wiring. Sa sant konmann anba, i zis en gro zafer feray li. I annan de pti lalimyer ki alimen lo la, me i pa fonksyonnel li. Nou sistenm CCTV camera, nou bezwen al refer li pour nou kapab, en PVR avek screen, reorganiz li pour nou kapab fer li fonksyonnen. So, si i ariv en keksoz, wi, nou pou dan problenm. E sa i pou kout larzan, e bann keksoz ki nou amelyore detanzantan, baze lo nou resours ki nou annan, bann savings ki nou fer, nou fer pour nou enplimant sa travay. Parey mon donn en legzanp, la nou pran elektrisite, nou pe fer elektrisite, e the next one, se nou pou al get tou sa bann zafer elektronik, baze lo resours ki nou annan. Wi, be petet mon kapab eksprim en gro konsern. Gro konsern, wi. Si nou dan en batiman ki reprezant en lenstitisyon, en bann lebra gouvernman, kot nou annan tou bann archives, nou annan tou bann dokiman, e tou bann archives Trwazyenm Repiblik i isi. E nou annan nou en gro problenm, en dife, en keksoz koumsa, lo kote safety. E non selman lo kote archives, me i annan en brans gouvernman ki zwenn isi. Lasanble Nasyonal. E mazinen en lensidan, en zour Lasanble pe zwenn, ensidswit, i serye sa. E mon krwar ki i bezwen aksyon imedyat ki ganny pran. E nou pou, definitivman, nou pou met sa dan nou rapor. Nou Lasanble Nasyonal pe zwenn dan en batiman ki, an prensip, si i ti en lot batiman, zot ti pou kondannen. En gro problenm sa. Yes, sir. Menm lo kote lasirans osi. Akoz nou on air, nou annan en lasirans ki nou building ganny asire. E prezan bann clause ki sa in ganny asire. Si in ganny dir ladan pour dir tousala i marse, then napa, lasirans pa pe kout ou nanryen akoz ou an defo, ou pa pe respekte ou prop agreman. Sa pwen leve, Mr. Chair. Mon krwar pour dir ti a bon nou konmans fer groundwork lo la, pour nou at least ganny en lide be konbyen pou koute, pour nou kapab bouze lo la, akoz i vreman serye. Mr Chair, be wi, mon dakor i serye, and this is why ki nou'n sey move pour nou konmans met en pe keksoz, aranz sa basen, whatever, ensidswit, pour fer marse. E nou bezwen al dan sa direksyon nou, pour nou kapab fer sir pour dir tou sa sistenm i marse. Me selman ou bezwen osi resours pour kapab organiz li. An relasyon avek lasirans, mon vin la pour koz laverite, wi, i pou en problenm. I pou en problenm pour nou demen si i ariv okenn aksidan isi. So we need to move faster than we've been moving, mon krwar. Eski i annan okenn demars ki pe ganny fer pour ganny en bon kotasyon? Egzakteman problenm, sa mon bezwen admet, in all fairness, Dokter Herminie, egzakteman problenm zot in pas ladan, i the same problem. Nou'n anmenn apepre senk dimoun isi pour vin vwar sa bann sistenm. E finalman, nou'n kapab ganny enn pour finalman fer sa travay. Tou dimoun i vini, i vin vizite, apre i ale, bye bye, so long, call li, pa pran telefonn. Zanmen i vin donn ou en kotasyon. E toultan zot dir ou akoz sistenm Sinwan. Ou anmenn fire brigade la, i pou dir ou, me ou pa konpran mwan sistenm Sinwan. So, even pour al remark tou sa bann zafer, pour ou konnen pour dir sa valve i pour sa enn, i an Sinwan li. Ou bezwen annan dimoun pour fer sa travay, pour met li an Angle. Tou sa bann koneksyon elektrisite, bann bwat, it's the same thing. Msye Justin Laution, ki actually pe fer sa travay la. E i pou bezwen al relabel tou sa bann zafer pour nenport ki dimoun ki vin la, konpran kwa ki sa i fer, kwa ki sa enn i fer, kwa ki sa enn i fer. So, vwala kwa ki nou erite, ki nou bezwen solve dan en dele tan pli vit posib, pour sekirite nou building. Selman i annan keksoz ki pe ganny fer. Yes, of course, i annan. Parey mon'n mansyonnen. Chair, dernyen keksoz. Yes. Mon krwar lo kote resours ki ou'n nonmen, sa groser legzersis, i pa pou kapab ganny fer dan Bidze Lasanble. Mon krwar sa i devret en finansman separe. Capital project. Capital project. Wi. Akoz i vreman en gro legzersis. Mersi. Non, non, sa pwen ki ou'n fer resorti i bon e an menm tan osi, petet bann keksoz ki'n ganny fer resorti depi bomaten, i montre gravite sitiasyon sa batiman, e mon mazinen ki i osi reflekte lo batiman lot kote, lakour, well, Palais de Justice. E mon rapel osi bann menm problenm ki Polytechnic ti gannyen letan zot ti bezwen refer keksoz. E finalman, ou demann, parfwa pa tou kado ki kado, i annan bokou kado anpwazonnen osi tou. E si sa bann sistenm aircon ki nou pase, nou regarde, zoli keksoz, me selman aret fer an Sin, ou bezwen al lo en dump yard pour al sey ganny kat, scrap yard pour al ganny kat konpreser. Mon krwar ki nou pep li menm li bezwen okouran sa ki nou pas ladan, parski efektivman, i bon la ki standar pe leve, parski menm bann landrwa kot bann housing estates, i annan serten housing estates ki'n ganny fer par bann lakonpannyen Sinwa, kot bann dimoun pour sanz en glob, ou bezwen al sanz wayer, tou ki vin lo sa glob. So, anyway, mon ti ava kontan dir zot mersi bokou pour zot lasistans. Letan mon pe dir zot, mon ti ava kontan osi remersye Oditer Zeneral ki'n la avek nou depi bomaten, SBC, Télé Sesel, tou bann lezot zournalis osi ki'n pase, e tou telespektater, mon dir zot mersi bokou pour swiv nou, e mon swet zot tou en tre bon sware. Mersi bokou e nou termin la pour ozordi. Thank you, Mr. Chair. Mersi.